Gorengeri abane mwaro chegoro. Mwaro chegoro ayabete. Inche botambe ngo batena amangana Nyamira, toisarase Nyamira, toyesolver Nyamira. Igore seneti atebete ira na Nyamira. Ekiara na mangananka tari aye seneti Nairobi. Omo seneti oito obere gakonga ina abantu mna Nyamira no morerere na enero koigere chinko. Oire bintebie seneti biaji watowo sogu Kenya ngima. Igobano ntuanchira nete na ndi baga advice. Toche ka. Toisarase na hata leaders. Tomanye obo bebore Nyamira na ndi mpori bonene. Obonde no kuna gosegetana bosa. Ekiagara ntubwate county assembly era operational. Bari bantu baona kongusa abantu bangaineriwe yonkubori omwana omuntu yabarache bamuirane yose ekiroki ayengerane ikiando jengorusi are kerogo yonge nyangau ebwateriuga ekorigeria seroche kware rinde amari gwasama riuga na ryo gwasiria watigara bosa igo ntunto bwatu bobenonde otuta tochamo lakini abantu bari basegeta abantu baito otoko babori nyomotaito bogabana obogabana gokonsera zako asaba na inchi mwaro chegoro mnasogete baka gaita kamariga akakumia gaita kebigeri egesonge akengako igosene taya aino mwano itoga tuara masikani asa abande bachorire wacha Nyamira toisa na leaders ekiara there is no one day anagocha Nyamira toisa so hambe na ntabwa tyo bisi asa abantu bakomonyora mama etabo tabwa tyo bisi na bwate kero assembly lakini tana koisa na neli tukerimo yese achorwa 2017 tana koisa na ndimo bono oro mochi o eshida nero loko ira mokai chiro mochi kugambero moko gambanka igo seneta twara masikani asabara ibande anye atete kerogo tigachiera kwa kamosi Jero mwengano. Ndana uta maiti kambara ninka. Kwekora twarwetu bwali matega iga tukagenda rogo lakini ega ninka. Banda bons mukansta na baminto. Inche ngokonya ndo mugaba negas. Na neto ndo kolegas. Lakini katolenka katwara batebi umaende. Ege kogera. Twatemi lokuwane musali. Twalwaniwe lakini twakomire ege kogera ntutageti ekirogo kere igaiga nutumugirango kegende twakerendire bokomo lakini your excellency ndate kogosaba ege kogera west mugirango na nutumugirango ntuna bantaba kana babwa tubugabana babete mbichi bantu baito mbali gutumekwa koborwania barabubono baimbichi no mugabana kabere twakonga twamukora bagotumeka batumeko mu member of parliament ito urwani gabana muyabona bagagambwa mukwanira otiyire bachakire bono chanua chanwa mwana oito muya yasa good potential kumutumeka bale aturwani elia gatatu agani katiamba tayo maene amatu bamanyire oroche mbanaina omwana omitonya baro bamurutire roche so your excellency ngo sabayiga langiri abagaka bano tumugirango nabagaka ba west baikaranzamo egere we had a covenant egere covenant yetu nirigererie otherwise mutuga iga ndogotaka tokobwatera namo lakini babekarate eshayire yetu baturwani Njo maita ngokwana ega gasenye njo
nindoche na kigaba na gusumu na endonye tutari gokonga na masaba ina mutari gokonga ata waisanga mangana makong batirende nchama sabana niga West Mugirango you are our brothers. Let us work together. Don't use our people to fight us. Mbiamono kenya saba seseni asaba anto baseita aba mura bari mwazaire kabongiro kyani kabongiro ndota abana ntwanje tabana abangina mbare tayare to aba chokoro tarwa yaba bato aba chokoro nyagitari yachira twatumira abanyagitari babera banene yora abana ikiara to korwo ngoja utigana ondeta iyo igakamora anje bari mwanyomire bwango iga ke ichitoro biamono donge nendo karamba dona to promise 2022 manifesto to generate ke moto ake re-election chitiki ejinetara akora to manye chitiki menshoa wa chiri mangana to abida se manifesto una bomba iga anyone dono likorisi ya italia mkomoni aende anyone edona yende likorisi ya italia wa inanero ayande ya musi Yodo da ite et facility sikere angena saba ndo amejenda. Ingine ka sina mwa toende ende toende dokra. Ngorenge ya mani mwaro chegoro. Mwaro chegora ya bete. Chebotambe kwa tena amangana Nyamira, toisasi Nyamira, toyesorbe Nyamira. Igore se ndiante bete ila na Nyamira Kiara na mananka tari aye senete Nairobi omo senete to obere ga con ina banto no Nyamira no morere na ene aro ko yeri chingo oye mi delie senete ya ko so kenye ngiba biamano donge ne do karamba dona to promise 2022 manifesto to generate ke moto ake re-election chitiki ejinetara akora to manye chitiki menshoa wa chiri mangana to abida se manifesto una bomba iga anyone dono likorisi ya italia mkomoni aende anyone edona yende likorisi ya italia wa inanero ayande ya musi Yodo da ite et facility